Ekonomia ta nos tur huntu. Anto awe, netamente nos ta mira un proyekto nobo úniko, anto esaki ta e diferensha, kaminda nos ta bin ku kosnan inovativo, anto ku ta kere den e desaroyo ku ta tumando lugá. Pues ora bo mira tipo di proyektonan ki ta bini, pasobra Nancy si a mira ku ekonomia tin futuro aden, anto nos ta kresiendo komo pais. Anto loke mi a gusta mas den tur esaki ku tambe ta bin dilanti ta ku nos ta ban duna nos mes hendenan, pasobra ami ta kere promé ora mi hendenan wòrdu tratá komo tal nan ta komprondé tambe e turismo ku ta bini djafó, pasobra nos mes ta turista den nos mes pais, dus nos mester por biba esei tambe, anto mas ainda e konsepto di happiness. Dus mi ta kere esei lo lo ta e cherry riba e bolo, anto mi ta invitá tur hende pa bini brasa esaki i no pensa ku ta kos pa turista so. Nos mes tin ku kuminsá gosa i disfrutá di nos naturalesa, nos ambiente i lokual ku e pida baranka aki tin ofresé den mundu, kual ta hopi presioso. Pues, pabien, pabien tambe na bo kasá. Pabien tambe na tur cu t'ey aki presente y e team, un team dinamico, me tende, un alegria awor ey ora a yama nan, dus un total happiness tin ta biba aki den nan. Dus mi kier a tambe gradici Acoya, mi ta mirando un desaroyo y nan tin mas proyecto na caminda, dus ora bo mira Charles Cooper pasobra tin desaroyo, dus hunto nos ta team up pa esakinan sosode. Pues un pabien tambe na famia Daswani, dus un pabien na boso tambe, anto nos ta spera mas di e tipo di desaroyonan aki ku ta pone Kòrsou tambe komo un un niche den henter e merkado aki, anto aki nos ta mira ku turismo ta kresiendo, anto nos sa i nos ta konsiente ku nos tin ku diversifiká e produkto turístiko, anto wellness Tin hopi potencial aden dus pa bien un bia mas pa drenta den e mercado aki anto mi ta spera cu bo ta ta un lider den e e mercado di wellness spa den combinacion cu happiness pa Corsou pa e pueblo y tambe nos bishitantenan. Pa bien y danki.